Objection. La rousse Pulchérie ayant quitté la ville, errait folâtrement dans les bois de Chaville, très pimpante, avec un de ses plus chers amants. Et tous deux ils marchaient près des ruisseaux dormants, y foulant sous leurs pieds le brun velours des mousses, causaient, car il faut bien dire les choses douces que l'on sait pour payer à l'amour son impôt. Mais voici qu'une bête effroyable, un crapaud, cheminait lentement vers le couple superbe. Dans sa triste laideur, il émergea de l'herbe, et s'avançant par sauts absurdes et par bonds, il se trouva tout près de ces deux vagabonds. Eux cependant parlaient, et disaient les bêtises que les Parisiens enseignent aux citties, le cantique du lieu commun, intermezzo, ridicule, qui fait fuir le petit oiseau, et dont les bourgeons, plus entêtés que des mules, dans les romans du jour apprennent les formules. Surtout l'amant vainqueur, en vrai jeune premier, trouvait du premier coup la perle en ce fumier, et comme un coq, tout fier de sa riche peinture, récitait les petits journaux à la nature. Car, ô Don Juan, tu n'es souvent que le nommé Jocrisse dans l'orgueil du satin parfumé, et c'est pour obtenir ce nom que tu postules. Donc le crapaud visqueux, mou, couvert de pustules, s'avançait comme un être ignoble et châtié. La dame, en le voyant, fut prise de pitié. « Oh, dit-elle, vois donc l'étrangeté des choses. Le sort injuste a fait les serpents et les roses. Ce crapaud flasque semble ici-bas en exil. Et beau j'informe, il est affreux, sinistre, vil. C'est en sautant, comme un baladin, qu'il chemine. Pour toute nourriture, il mange la vermine. On sent qu'il a commis je ne sais quel forfait, dont il garde l'horreur dans ses yeux stupéfaits. Il est le monstre impie, à la grâce rebelle. Vois donc, et moi, mon cher trésor, je suis si belle. » Et Pulchérie alors montrait ses cheveux roux, que le fauve soleil baise, non sans courroux. Sa bouche en fleurs, toujours convulsée et tordue, par quelque haine au fond de l'âme répandue. Son cou mordu par les baisers, ses yeux pervers, où roule un sable d'or frissonnant, ses yeux verts, son visage de nymphe heureuse, où tous les vices ont traîné leurs caresses et laissé leurs sévices. Elle disait « Je suis si belle, cher amant ». Elle parlait ainsi voluptueusement, et s'enivrait du son de sa voix imbécile, comme dans la campagne, un pâtre de Sicile se réjouit du miel suave de Libla. Mais alors le crapaud mystérieux sembla dire, en levant les yeux vers ses fines chaussures et vers ses bas pourprés, « Si belle, en es-tu sûr ?»